Cónibare modorasat zaibar cót, cómbare iskulot zaibar cót, fuaye bafor iyót gile, "Ó bái, modorasat zaiyum boi, iskulot zaiyum boi." Ettún maze bafe hoibo de, "Ó fut, na muk kala no goris. Añí baf zetodin así, etodin tottú na muk kala gori sola no foribo." Dóro fute, "Ó, añí 3 din loti ódde fut ham goitto zai no fari. Tui fonnat zaibar cót na muk kala gora foribo buli. Añár folna báiyottú 1000 tiya udár loi anni de fut, tolla dóro loi za." Bafor zebot no táile udár loi ani fuaindóre diye de, ibar nam ki? Ibar nam ki? Baf. Mar iyót giyé mottor. Maye hoódde, "Fut, to bafe tiya diye né?" Hoódde, "Ma, diye dun." Maye hoódde, "Kulaibo né?" Hone, "Ó ma, no kulaibo. Potiya zaite 500 tiya gari bára zaibo, aite zaibo 500. 3 mac fon añí kilo sóriyum, baba diye de 1000." Maye ettún maze eçar ganza oror kuna kuliyóre, gira kuliyóre, 1000 ikká nelai hoódde, "Fut, ín añí tolla tel besi dola goijjí de." Eçar ganza oror gira kuli hoódde, "Fut, e 2000 ín añí tolla sabun edde dhail besi dola goijjí de. Zagói, zagói, ó fut, ín loi. Ín furai gile goi kol mari, zein gori fari, ín gori tore tiya diyum buli hoi." Há, fua gottú neli bacá ma, matár uttú nisil de ma. Bafe aza gori bukot bazai loiyóre, bafe toile ani ze bafe atot loi garir nira tuli zete baf. Duniyaittú kiyóttu baf giyé goi. Ó adoror abbare tui geli goi feli. Ó adoror abbare tui geli goi feli. No háiyore hábati tui, no háiyore hábati tui fatottún tuli. Ó adoror abbare tui geli goi feli. Aziya waz fura diye de añár futu mastor Junaid gura fua. Junaidor abba bole 2-3 macotte duniyaittú fura giyé goi. Abba. Ó adoror abbare tui geli goi feli. Abba. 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 Koborote gor ba hobor no far. Tui eçe keñ keñ goror, tui eçe keñ keñ goror, no to zano mor abba. Koborote gor babar hobor no far. A baf, Junaidor abba duniyaittú furai giyé goi de hobor no far. Zetarár baf ma furai giyé goi hobor no far. Monot raikkó, monot raikkó. Zetarár baf ma duniyait asé, ítara zodi baf mare razi no rakíle jonnot faibo na? Faibo? Jonnot no faiba, no faiba, duror hotá, duror hotá. Rosule formadde, ze fua bole bafor naformani goribo, ma bafor naformani goribo, ítare Allah moronor fore azab dibo, dinor age duniyait tái diye bole ma bafor naformanir saza buk gori za foribo. Ma bafore naformani goijjé dinor saza, matá no de, duniyaittú buk gori za foribo. Ehón Allah bái ó, onora monot raikkó, añára zetará wazot aiccí, ítarar loi onora beggúne maitto. Zetará añára waz asé, añárar loi Allah razi óile gom óibo né, duniyai razi óile gom óibo? Há? Baiththá gorí hoór de onoráre. Rosule formadde, ridar Rabbi fi ridal walid, wa sakhtu Rabbi fi sakhtil walid. Rosule formadde, ze fuar loi bóle baf razi, fua íbar loi bóle Allah yó razi. Alhamdulillah. Ze fuar loi hon razi? Baf razi, fua íbar loi hon razi? Tóile ei hísabe añárattú Allaré razi gorá foribó, Allaré razi gorá foribó, tóile haré razi gorá foribó? Maa baforé razi gorá foribó, haré razi gorá foribó? Tóile huzur, añí baiththá gorí hoóidde onoráre, iín hoilé beci deri ói zaiboi. Hoódde huzur, ó bái, one hoilé de buzí faijjí. Allaré razi goitté óile maa baforé razi gorá foribó, buzílam. Buzílam huzur, buzílam. Kintu eén ekkán prosno onoráttu goríbar asé. Ki? Hoódde huzur, añár baf maa de furai giyói. Añí keéngorí razi goríyum baf maaré? Ekkán hotá nái? No buzó holla bái. Bái o dustó, zetarár baf maa asé, ítara baf maaré razi rakíba. Baf maaré razi goríba. Zetarár baf maa duniyaittú furai giyé goi, for example, mastor Junaitor, mastor Hairul Aminor abbajan duniyaittú furai giyé goi. Zetarár baf maa duniyaittú furai giyé goi, ítara duniyair maze sairgán ham goríba. Hoón? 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 Ek nomboror maze maa bafor horzó firzó táile adai gorí felaiba. Dui nomboror maze maa bafor kobor ziyarot goráiba. Tin nomboror maze maa bafolla beci beci sodka goríba. Sair nomboror maze, wa ikramu sadiqihima, rawahu Tirmizi. Rosule formadde, sair nomboror maze maa bafor fuañijja ólore izzot goríba, izzot goríba. Hoón ham? Ek nomboror maze maa bafor horzó firzó ki gorí felo? Dui nomboror maze maa bafor kobor ziyarot goró. Tin nomboror maze maa bafolla beci beci ki goró? Mato na bái? Sodka goró. Sair nomboror maze maa bafor fuañijja ólore ki goró? E sairgán ham goijjó de óile maa baf asé fán suwab faiba, alhamdulillah. Maa baf asé fán ki faiba? Suwab faiba. Maa bafe koborottú dhak marer, Allah. Uggwá buzurge fozaile sodkar maze asé, toblig ola faiyó de óibo. Añí baiththá gorí hoiyum de. Ratiya kúabot dekédde, koborostánor manúic bekkún uçíyore eénna gorí gorí hodún ki feñçar. Uggwá manúic uçí no feñçar. Ciyar ekkán loi buçí boói táikke koborottú uçíyore. Buzurg sábe no feñçar de íbattú zaiyóre fusár lodde, sáda hoor fiñdí, céra tera doddohar manúic íbattú fusár lodde, "Ó bái, koborottú manúic ókkol uçíyore feñçar de ín ki, tuñí kiyá no feñçor?" Íbaye hoódde, "Ó bái, buzurg sáb," buzurg íbar nam Sóale, Sale Mori rahmatulláhi alai. "Ó bái, manúic ókkole koborottú uçíyore enguri enguri feñça dekár base fanguri ín, zinda óle murdalla suwab foóñsa de ín feñçar de. Tó tuñí kiyá no feñçor?" Hoódde, "Ó bái, añí tó nizosso arang asé, maincór gín no lage." Hoódde, "Onottú keén arang asé de?" Hoódde, "Ó bái, añí beci gorib manúic accílam. Tó duniyait kessú no accíl, sirif uggwá fua accíl. Añár fua uare beci duk goríyore fonná forai háfez banai. Añár fua uare añí mori baade lóti fottí din Allah ek kodom ek kodom Kuran Córif fori suwab foóñsa. Añár fuaye suwab foóñsa din loi añáttu zagói, mottú maincór gín no laga." Tuáñr fua hoçé? Hoódde, "Boli baijja marketor maze fosinda hottú doón mikkári zilabi bese." Buzurg tán fai beinna bozorot zaicá de fuaye zilabi beser beser gal lorer. Fuattú fusár lodde, buzurg ói uçá fua, tui besór, zilafi besór, gal gal gorér. Fuaye guzori hañdi hoódde, huzur, añí beci gorib maincór fua accílam, añár bafe añáre beci duk gorí fonná foraiyé. Añár bafolla sodka goríbolla thiañ nái, sodka goríbolla zaga nái, zomin nái. Ze bafe more beci duk gorí háfez banaiyé, hé bafolla bóli mui hom az hom dine ek kótom ek kótom Kuran Córif fori sóab foóñsam de. Buzurge hoódde, cúkuriya, jazakallah. Tor bafore añí fuabót di keén laillé hoiyé. Fuaye aró ebela dháp gorí forer né no forer? Mató na ze. Bout din bade abar fuabót deikké buzurge, saádde manúic íba yó feñçar. Íba yó feñçar. Asté asté zai buzurge fusár lodde, tuñí no nodinna borai goijjíla de. Tuáñttú aram asé bóli hoó, aijja tuñí yó ká feñçor. Hoódde bái, aijja etodin ódde mor fuaye molla Kuran Córif fori sóab no foóñsar. Etolla attú maincór gínor muúntu añçuwa foijjé. Buzurgor tan fai bazarot zai saádde fua nái. Maincé hoódde fusár loi hoódde fua íba hoçé? Hoódde fua íba aijja mori giyói de, etodin ór inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nekkar fua zodi duniyait táke, maa bafe koborot cúk fa. Thík né bethík? E Junaid, e Khairul Amin, onorare añí request gorír, onorare añí aros gorír. Nekkar fua bointo mone hoilé maa bafore no foóraiba. Añí dóniyo maa bafor cúk bointo mone hoilé, zeddúr faro eddúr maa bafolla sodka goró, kobor ziyarot goró. Maa baf koboror maze kúci ó né perecan ó? Mató na ze. Allah añáráre maa bafolla zeddúr fare eddúr sodka gorí gorí maa bafor dilore koborot kúci raikíbolla Allah beggúnore toufik ata formok. Tóile bái o dustó ar buzurgó, bekkín fua forer wazot hoikká zaitam. Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame biya gorer diya baf asé né? Mato? Baf asé né? Rosul! Ze rosulor baf mar feçot táki furai giyói. Ó rosul! Ze rosul, ze rosul mar feçot táki baf furai giyói goi. E rosule biya gorer de thaimor maze rosulor torfóttu murubbi giyé de sasa Abu Taleb. Sasa Abu Taleb. Maa babar hotá hoiyóre dil boli giyé de bái. Enke pet furiya. Allah añárar maa bafor koborore jonnotor bagan banai de Allah. Allah rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Báiyo, Khodijaye zaiyóre hotá tará sábbisto goijjé de ere. Ar-Rahiqul Makhtum hoiyóre uggwá tarikor kitab asé. Allama Sofiur Rahman Mubarakpuri rahmatullahi alaihir kitab. Arob ajom sára duniyai mokbul óiye kitab íba. Beci barik kitab, Arobitó asé, Urdutó asé. Íbar maze lekédde, Khodijáre Rosulor torfóttu sasa Abu Talebe mohór daijjo goijjé de bóle 20 uñth. Howa uñth de? Uñth hoilé uñth né? Namato ká bade ókkol. Honnún? Uñthíri. Howa uñth? Rosule diyé de náki Rosulore diyé de? Há? Khodijaye diyé né? Há? Hálake Khodiza burá né hócca? Mato? Biyata na biyata? Tuáñgor né gorib? Diyé né? Hámaka diya foitto bóli Khodizattú haré diya foitto? Diyé né? Ín no de de kiyólla hoó faro né? Óri mari bouri cíkaiyé de. Rosulor biya loi ummotore talim diyé de. Thík na? Nobir ummot zodi óiye de óile, añí biya goríbar somot ki no luwa foribó? Zoutuk no luwa foribó. Rosule zoutuk loi biya no gorónor harone Hódijaye Rosulore ekka ekka ador goijjé né, beci ador goijjé? Yá añárar bibi ainde añárare ador goré né? Yá dahá de bolot foóila cúrut. Hare? Kiyá dahí faredde? Maiyafuaye to ki loi kinní di fare? Mato no ze? Thiañ di kinní diba bolot no na? No mato. Etolla foóila orot dahá de ki? Bolot. E zamanar maiyafuainde cúamir loi tutai mate né, tutai mate? Hé? Ite mate de tutai, íba mate de tutai. Kiyá hoó faro na? روز اول خود فضولی کرده‌ای، آن فضولی از جهولی کرده‌ای. Foóila din hóraf gorí felaiyó, bibire biya gorí felaiyó. Eskaiyóre zoutuk loi duwa, puli cosma, Samsung gori, ekurait gori, pucuruwa longi, gifini gonji. Ó Allah, asmali falong, Kuriyar hombol, thiañ 2 lak loiyóre, boli aijja marketor maze mobailor duan diyódde, sim kardor duan diyódde. Hédin to hóraf gorí felaiyós. Rosule hadiya no lode etolla Hódijaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ekka ekka ador goijjé né, beci ador goijjé? Rosulullah sallam góttu neeli honikka gelói. Zetónot táibo aiyók bóle Rosul górot. Etónor maze zamai ókkol górot táibo, maze mobail gorí fare né? No mato ba. Etónor mobail asé né? Telifon asé né? Telegraf asé né? Kissú nai. Rosul neeli hoçé giyé hísab nai. Zetónot Rosul górot táibo aiyók, góror duare tái mottor, "Assalamu alaikum ya ahlal bait." Ó Hódija, górolare salam di mottor, ó Hódija, ó dhak maille, foóila oror maze bóle Hódijaye salamor juab di, "Labbaika ya Rasulallah." Ya Rasulallah, añí házir así, en hoó. Ki orot? Mato no ze. Rosule eddin hoódde Hódijare, "E Hódija, añí honikka zaibar cómot toré hoóiyo no zai. Zetónot aiccúm aiccúm añí. Foóila oror maze dhak marar fúañti fúañti ken tuñí juab diyóre ene duar kúli di faro?" Hódijaye hoódde, "Ya Rasulallah, one góttu neeli gilé goi. One abar aiyóre zodi duarot tíyai táa fore, dui tin bar dhaha foille, naformani no óibo né, biyadobi no óibo né, thík na?" Iye hé Hódija. Azi añárar bibi ókkole foóila orot mate né? Yá waz fúni baade górot zaibar cómot, azi, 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 yá, yá. Biya tákunore hoóidde. Yá górot gelé yá. Añár bibi añáre foóila orot duar kúli dibo né? Yá, aijja yá. Dibo né? Keén goríbo? Bout kotón dhaha foribó. Ói. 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 Fúner né ibá? Fúner. Toi ki hoó? Hé futi amma. Hé futi amma. Hé futuni amma. Hé. Héen goitte goitte 10-15 din baade adi gese. Ó ma re. Etón baade aiyór de niki? Ibá nerattu toi juab dedde. Añáttu uçá no foribó. Héçe kebar añí ekkíni gorí baze bang gorí diyé, théla maro aái zaiboi. Nerattu uiththé né? Aráiye de náki goijjé de? Hé? Accá, théla mari gólilam, hoó duar bañdí félo. Duar bañdí félai, añára to bañdái loiya. Bolot faiyé de aró. Górot zai sai de mocúri thaikké né? Ó mare, bout din baade uzur aiccé de, lamba waz goijjé. Uzuror atikká dekí añárattúno gom laiggé, fúnni. Tui waz no fúnos, no fúnos, gúm zai félai, gúm zai félai, yós. Mocúri oddúa ken no thakili? Eén hoilé maiyafua ki hoibó hoó ze? Thaki kiyá diya forer? Eçé ottúno thaikká asé, oçé ottúno thaikká asé. Eçé ottú zolot gola de, oçé ottú haimot gola de ói zaibó, ói. Iya, iya, aijja iya gilé hoibó de. Ín añí misá hoóir né hañsá hoóir? Mató na ze. Accá, eçé ottú haimot, eçé ottú zolot gola de nedilam. Nediba de hoódde uzur atikká aiccé lamba waz hoiyé. Deri gorí waz fúnonor dara añár gúmor sak báñgi giyé, gúme no dóredde. Bóin le bóin, añáre ekká baám tel dóli diyé na ekká matát. Iya zai aijja hoiyúm de biyale. Añár baám tel diyére añár matát dóli dibo né? Iya zai biyale. Walla billa hoó sai, hók hotá hoó sai. Dibo né? Keén hoibo? Aññí hoói de yián hoibo né saiyo. Baámot tel toli dito de hoódde. Aijja 4 din ódde añáttu fet korar de añár laggúa. Omeprazol tui de ainno né? Matá sibi dito de hoódde. Gúm zai felo, ín dhoóñr óile gom ói zaiboi. Dhoóñr óile, dhoóñr óile gom ói zaiboi buli hoi. Suamir naformani gorédde bibi Khadija rodiyallahu anhar fúañti jonnotot zai faribó na? Faribó? Faribó? Khadija foóila orot maye Rosulore ki maijjé? Labbaik hoiyé. Labbaik mani ki? Ibá Arobi lofzo, ulibbu laka el babain. Ín lamba hotá asé. Ar ibá na beha, aram óiya. Ín ene lade. E fakka, kurta gaidde, aija gudi no. Íne beha, aram óiya. Foriyalla beha diri, hodún fakka 1000 gudi asé. Bái o dustó ar buzurgó. Tui to salam de. Khadija rodiyallahu anha ye Rosulor wafadari beci goijjé né hom goijjé? Khadijar entekalor fore, Khadijar entekalor fore Makkar maze uggwá koborostan asé. Saudi Arob giyé de honikka asó né onora? Asó né? Makka Corifor koborostan nam ki nam? Jannatul Mualla. Jannatul, Modina Corifor maze koborostan asé, íbar nam Riyazul Jannah. Onora kissú hoi no faro Allah. Zeto bosór accíl, eto bosór dóri Januar farottú no lammo. Ei ekama no accíl to, ei zaga dóribo buli no lame de. Añí giyé de thaim maze manúic uggwá 40 bosór ói giyé de, haram óiya. Ín mani dari dari eddúr lamba bura manúic, ói doinor. Assalamu alaikum. Tañí one hoçé asé decór, engori hoó de, añí Mondur doinor folana zagat. Toi aiccé de ho bosór? 40 bosór. Hóc hoba goijjíla? Hoó de ze bosór aiccílam, e bosór uggwá goijjílam de. E 40 bosór ói giyé de ar hóc no goré de. Hoó de añí intú no lamir de, aijja hoó de 19 bosór óiye. Ei din fulise tulise dóra mora la tuwa hoó de, te labbe no lamir de eri. Er tai gidi gunara gat. Bái o dustó ar buzurgó, Mokka Corifor koborostan or nam óiye de Jannatul Mualla. Ze koborostan or maze Khadija rodiyallahu taala anhare dofon goijjé. Íbar nam ki? Jannatul Mualla. Modina Corifor maze zibá koborostan asé, íba Riyazul Jannah. Íbar maze Rosulor zi Fatema asé, Rosulor zamai Usman asé, boro boro sahaba keram ól asé. No buzó Allah de? Ó bái, Riyazul Jannah, Allahu Akbar. اللہ سن میرا کلام، مدینہ پہنچا سلام، القبر روضة من رياض الجنة، سو رہا ہے نبی مدینہ، سو رہا ہے نبی مدینہ۔ Modina Corifor aram formadde nobi. Jannatul Muallar maze Mokka Corifot Khodijar entekalor fore dofon goitto no niye né? Saba. Dofon goitto koborostan no niye né? Iye jonazar nuwaz no óiye. Iye ki no óiye? Jonazar nuwaz asmanottú no óiye diri. Eddur huli buzó na baitta. Ki no óiye? Khodijaré koborot no der né? Buzó né hono buzó? Hoçé der? Rosul óiye de eçé ottú. Rosul óiye de eçé ottú. Dóro. Baitullah óiye de eçé ottú. Baitullah óiye de murdare, no buzó falla de. Koborot diyóre bade cehera hoóñikka firai diya fore. Baitullah ottú firai diya fore de, fosím uzu no. Añárattú fosím mikká diya fore de, ki añárattú fosím mikká de. Ene firai diya fore de hoóñikka. Baitullah ikká bole, Khodijar cehera firai dile no fire. Khodijar cehera hoóñikka no fire. Baitullah ikká no fire. Lammé de una hoódde, "Ya Rosulallah, onor Khodijar cehera Baitullah ottú firi zagói." Íba onor loi bewafai goijjé niki, beyadobi goijjé niki, naformani goijjé niki? E ummotor Rosul formadde, "Ó mor ummot ókkol, mor Khodijar naformani goijjé de no. Añí eçé ottú así de tolla Khodijar cehera mor eçé ottú no firadde." Subhanallah. Buzí faijjó né, no buzó? No buzó falla de? Mori bade dua cúamir eçé ottú ki no firar? Cehera no firadde iye Khodijar. Khodijar entekalor fore Rosule beci maiyafuain biya goijjé. Souda, Aisha, Hafsa, Maimuna, Zainob, Umme Salma, Sofiya, no buzó falla de, beci maiyafuain biya goijjé, no waloti goijjé biya. Há? E ma dun ki? Hoçé mazé tuñí? Buzí faijjó né, hono buzón onorare? Biya goijjé de asá, saiyó de. Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, Buhári Córifor rewayot. Iín Facebook, YouTube no ze, Buhári Córifor gótona. Hódija, Aisha rodiyallahu taala anha hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añí Aisha baade zedún maiyafuain biya goijjé, honó maiyafuaindolla añáttu hásod no aiyé, honó maiyafuaindolla añáttu guccá no uçé, honó maiyafuaindolla gairot no aiyé, illa hoóde Hódijalla hoóde añáttu gairot aiyé. Hódijalla ki aiyé? Keén gairot aiyé de? Hañlake Hódijare neká gorí diya no buzó? Aishare neká goijjé né? No goré. Rosule Hódijar háyate táite honó uggúa maiyafua loi biya no goré. Hódijar entekalor fore goijjé de biya. Buzí faijjó né, hono buzé? Hódijar entekalor fore Rosule biya ar gún goijjé de. Hódija zettún accíl, ettún ki no goré? Biya no goré. Ei hísabe Hódija loi Aisha loi háyator hótin, hótin óile buijjó né? No mato. Hótin óiye né? No mato. Ene bibir hótin óiye de, háyator hótin óiye, háyator lot óiye né? Baade yó hoóde Aishaye hoóde añáttu Hódijalla hoóde bicí gairot aiyé. Kiyá? Juab dedde Aishaye hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bicí, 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 bicí hoóde Hódijar toskara goittó geza. Hódijar ki goittó? Toskara goittó mane buzó né ki bái? Eén goittó deri, bibi aindóre goittó de. Aisha, Maimuna, Hafsa, Souda, zedún asé bibi ain unore hoóde, "Ó Allah, añár Hódija eén gom accíl de, añár Hódija añálla añár eén ador accíl de, añár Hódijattú añálla eén ador accíl de." Éilla éilla Hódijar ki boyan goittó de geza? Tarif ókkol goittó de, bálai boyan goittó de. Ín dekíyore, ín fúniyore hoóde añáttu Hódijalla ki aitó? No mato. Gairot. Hattá ke Hódija mori gilé yó, Hódijar fúañijja maiyafuain decót nái? No mato kaze. Añí así, mesal, añár fúañijja hodún nái né eriya? Onora mosa Hódijatul Kubra rodiyallahu anha, ziye mosar nam diye Hódija, yián to mosa ekkán nái né? Yiánor muúntu ziba asé, añár bicí fiyo fúañijja, añár bicí adoror fúañijja. Éilla fúañijja ókkol nái né maincóttu? Bái o dustó ar buzurgó, Hódijar intekalor fore, Hódijar fúañijja maiyafuain zun asé, unor hañsé Rosule hádiya foóñsaito. Ki foóñsaito? Hódija lon no faire, Hódijar fúañijja loi loi ki foóñsaito? Hádiya, tufa, gift foóñsaito. Gift hoilé buzó né? No mato. Ibá Ingilic hoi diri. Yá maze maze waz Ingilic no hoilé viral no bole. Waz maze maze ki hoó fore? Ingilic hoó fore, viral óibolla. No buzó solla. Buijjó de na? Hé, bái o dustó. Hódijaye, Hódijar entekalor fore Rosule Hódijar fúañijja ókkololla ki foóñsaito? Gift foóñsaito. Bála accíl né, gom accíl, hóraf accíl? E hádiya ka foóñsar, gift foóñsar de kiyólla? Hódija loi Rosulor zindigi bála accíl né hóraf accíl? Bibi mori baade dua Rosulottú Hódijar hotá no foórar de. Kiyá hoi faro né? Bái o, itarar neká córiyot mutabek accíl né náki zoutuk mutabek accíl? Córiyot mutabek accíl de tolla. Aijja añí edde onor neká yó sáda sida zodi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam edde amma jan Hódijatul Kubra rodiyallahu taala anhar dhoil ó, añárar neká maze yó borkot óibo né no óibo? Aijja añárar neká maze borkot asé né? Mato na ze? Hoijja né náki, hoijja ekkena hal bade kissú asé né? Allah bile, kempor maze zedún bisar asé, uda sarasari bisar. Kiyór bisar ze? Uda sarasari bisar. Eén kiyólla giyé goi, bái o dustó ar buzurgó. Ki hoitó somodde bái o? Allah añára bekkúnore zoutuk loi biya no goríbolla toufik ata formok. Yián hotá hottú aiccé de hoó sai. Añára kempor maze táibolla gór asé né? Findíbolla hoor asé né? Soríbolla garí asé né? Hon decóitta hoibolla ki asé né? Tó deckán óde Allah añárare, Allah yián adoijja, Allar adoijja buli hoór añára. Haláke añára bade duniyar maze zedún beiman ól asé, امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے، اجوال بھی مست ہے، مے پندار بھی ہے، ان میں کاہل بھی ہے، غافل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے، سینکڑوں ہے کتری نام سے بیزار بھی ہے۔ رحمتی ہے تیرے اغیار کے کاشانوں پر، برق گردتی ہے تو بے شعار مسلمانوں پر۔ Dhaktor Ikbal hoódde, Allah, ke só, zani ke só. Allah, añára musolman ól baade, ó Allah, tor nobir ummot ól duniyar maze aró beci asé. Musolman baade kafer, mucrek, yahud, nasara, munafek, mojus ól zedún asé duniyar maze, beiman ól zedún asé duniyait, un beggún añárar nobir ummot né? No mate wa? Un añárar nobir ummot no né? Allah, añára musolman ól baade tor nobir ummot ól aró beci asé, zunor bútore gom ó asé, hóraf ó asé, sur ó asé, sotur ó asé. No buzó Allah de, miras sur, bokko sur, corab kur, nica kur, mod kur, zuwa kur. No buzó Allah de, no buzó Allah de. Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, MCT, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr, kelabor bol kéla zoiya, Champions League, Premier League olla mori zoiya. No buzó Allah de, Ronaldo, Messi, Salah, Mbappe, Karim Benzema hoile foran doiya. Ítara illa hodún manúic ókkol duniyar maze beci beci beiman ól asé náki nai? Kintu Allah, cóta cóti lake lake manúic duniyait en asé, zunottú tui Allar nam fúnile yó gom no la. Allar nam fúnile tui ki no la? No lonor baade yó Allah tar górgan saile AC room, tar górgan saile 20 tala building, tar fuainnún saile cúnar sanor dul zolzolar, te soredde gari saile Prado, Pajero, Micro, Land Cruiser, Noah, car, barik barik gari ókkol. No buzó Allah de, añára sori de inka gari. Mini ton ton, sai siti uça fore aram óiya. Ar noile rodor maze bari hái matát baggula uçíbo de. Añárattú ekkán sori balla gari nai, tarar gari saile ar dhoilla. Añára bát háidde fañs hala dañra fit kala. Aram óiya, aram. Hórul mazor de zafani maz kudún bese de, zailla to mori giyói. Iye. Onora imam sáb asé. Ín aiyé beci maf gorí diba. Aram óiya. Maz kudún bese de, ek paba 20 tiya bole. Ek paba 20 tiya aram óiya. Lo, hode lo. Logai, logai. Babilla lo. Boulla lo. Ek paba ho tiya? Há goi. Ítara hádde ek paba 5000 tikka maz. Ítara hádde hala ica, suwa ica, bodal ica, thenga ica, hala ica. No buzó, kural maz, datina maz, horul maz, gulla maz, baila maz, ilic maz, no buzó, bul maz, hatal maz. Hotle dami dami maz kar. Tara hádde deci murgi, añára hádde cida kura, ani no zane dun. Aram, ani do no zane aram óiya. Dokka di di añáre de. Hí háidde añára. Hí niki Allah añárare ador goijjé de. Allah, tui añárare hon dec ot óibolla dec cán no dos. Añárare dec no di buli, asól mai añárattu dec asé né? No mate wa. Zalem óle dec, añárare dec itta nor hoór buli, añára dec ola óne? Mato na ze, añárattu ekkán dec asé né? Honnán? Canada? America? Australia? Resettlement ódde? Third country zor goi diya. Ó bái, Allah ka dua goijjó de, añí aite beci bare zaiyum boiya. Hoçé zor goi de? Hoçé zor de? Third country. Yián ar bout din ade ne, nanaró de ne naki ducmonor dec? Há? Eçe gele yó refugee ne gerami? Refugee gu bama loi piyome sui, dhokka si bowa. Dhokka si bowa sura na lela. Adi be shimela. Shimpe yamela. Dhokka si bowa adi be shingora foribo na? Shangora foribo na? Dhokka si bowa mani dukkor zindigi. Kiyór zindigi? Refugee life uttu bare. Bái o dustó ar buzurgó, duniyar maze ar hono life ocantir nai. Thík na bethík? America gele yó refugee life ne naki geramir life? Canada gele yó refugee life ne naki azadir life? Mato na ze? Kiyólla, refugee ttu refugee asé niki? Bena ttu bena banga asé niki? Yá refugee di kene de? Abbar ka refugee abar datu. No buzile, buzile. No buzo balla. Benattú bena banga mani buzo na? No mato wa. Sabas. Benattú bena banga no buzo? Refugee mai refugee asé niki abba? No yo. Zalem ókkole añárattú dec nái hoór bóli dec asé né? ہمارا دیش کون ہے؟ No mato ká he? ہمارا دیش کون ہے؟ ارکان ہے۔ Añárar dec honnán? Arkan. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dec honnán? Mokka. Ki nam? Mokka. Nobire Mokka ola no hoiyére, ó dóile tottú añárar dórmo rora foribó, nuaiyó dóile toré haçi félaiyum hoiyér, nobi de ere Modina giyé goi. Nobi de hoçé giyé de? Baccá gori hoómot de. Hoçé giyé goi? Modina giyé de. Tóile nobire Mokka ola no hoiyé bóli Mokka ola óne? Nobi de ere Modina zonor fore yó Mokka ola báippe né no báfe? Báfiyóre nizor dec loiyé né? No mate? Aññí edde óne yó Kutub Alom, Balu Ali, Theng Ali, Hakim Fara, Zamtoli, Ceful Ala, Zammar Kulung, Zibrang Ali, Ali Leda, Musri Zadi, Murasal Bagan, Dundumma, Nazirabad, Bacon Cóor óite, Bilur óite, Fidi óite, Bilgul óite, Brazilor maze zedún Ruáingga asé, añára beggúnottú no, nizor decólla báfa foribó náki báiye báiye maramari diya foribó? No mato ká? Ze? Iya, bidecót asé dé no de. Ere ki goródde? Hé? Ere ki goródde tuáñra? Hé? Bekkún óde gorí zogói. Tui hoçé? Iya, hoçé? Ite añára zaitor, ite óde it báñger. Ite óde Malaysiar dán dar. Malaysiar ki dar? Dán dar. Ódde añára zaite ódde tui asó na? Añára zainne no zari tará hoi fare né? Hé? Bekkúnottú zaibolla cesta gorá foribó náki no gorá foribó? One voice ówa foribó náki two voice ówa foribó? One voice fura no lela. Ek awaz né dui awaz? Iya dui awaz né ek awaz? Ze? Ki awaz? Dui awaze ham no óibo. Ho awaz ówa foribó. Ki awaz ówa foribó? Ek awaze incaallahu taala nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame Modina ze 10 bosóror zindigi goijjé, zindigir maze Mokka Corif olla, Islam dórmo duniyat baki táibolla, 10 bosóror zindigir maze, كما رواه في حاشية البخاري, Buhári Corifor 16 farar bandahor háciyar maze, bái o dustó ar buzurgó, lamba gorí lekí aicce, nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame 10 bosóror Modinar zindigir maze 27 zuddó goijjé, subhanallah. Howa? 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 Nobiye 27 goijjé, ya 9 bosóror maze aññí howa goijjí? Be? Aññí goijjí de udún asé lorai ki? Sokka loi beci goijjí lorai. Ki kéla idu da? No mato ká de? Sokka kéla de. Sokka kéla de. One is better thiañ maro de. Danar godfather kuwal de. Ki father? Mato na ze? Ki father? Godfather. Iya ite dóri idor godmother óiye. حرام کی پیسہ حرام ہے۔ حرام کی پیسہ؟ Na lela mati. Iti godfather accíl de, iín harami boiza né halali boiza? Allah ítare one is better thiañ mara cíkaiyé. Ki mara cíkaiyé? Thiañ mari cíkai, baade ítar gun bekkún arai baade bouwore giyé. Hare giyé? Allah billah. Añár fuañijja goi gel de raitta, one is better mari, ítar bouwottu cúna accíl 60 tigel né? Allah billah, 60 tigel mari motto 40 tigel faiyé de. Haram óiya, tor 60 tigel ino de né, haram óiya 40 tigel fabi de háilla. Eén hoiyóre ar maiyafuaye óde óde 40 tigel lasi diyé, diyé né no de? Kiyólla diyé de hoó né? Maiyafuar memory 2 GB né 4 GB? No buzó bolla, maiyafuaindor memory 2 GB né 4 GB? Kiyá eén hoilé tiya, honókkan zagar maze morotfua duwaiye goba dile óde eçé, maiyafua duwaiye zai goba dile óibo né? Howa laibo? Howa lage? Tóile buzá zadde maiyafuain 2 GB né 4 GB? 4 GB no, ho GB? 2 GB ola maiyafuaye morotfuar lalsi da erat di félaiye 60 tigel uno, ino mari diye, giyói né faiyé? Giyói ar ite bela. Godfather accíl de, kintu e keén goríbo? Górot ere neçar father óiye. Neçar ki óiye? Neçar father óiye. Górot zai neçir ar no neele. Górot zai? No neele. Maincé fusá de ne, no ká neele? Adá bazi gunari di neçi giyói de. Etolla one is better nam ekkán di de no fúno onora? Gella bosór dilam bála yóta. 1xBet ne naki 1xNet? Há? 1xBet e ítare ki gorí felaiyé? Neçai felaiyé, ki gorí felaiyé? Neçai felaiyé re baade bái o dustó ar buzurgó. Neçi táti táti yá, foila accíl de danar godfather, yé óiye de neçar godfather. No buzí falla de? Kintu engori kengori háiyo ma bouwe hoó de, "Hé, añár cúna de, madari." Allah billah, tor endilla beçare táñi zari de zaimbou de aññí. Enten hoór ar, ó baille boin sobor gor. Añí tolla cúna aní dir hoi, maincé dei bóli raitor 3ta baze fan bazar zai, garit uçí, kerani hañçot zai, it bana cúru goijjé, héçe zai óiye de, itor godmother. Itor godmother óiye goi. حرام کی پیسہ کس میں؟ No mato. Haram me. Harami foicá háma hámaiyóre de no faiba. Muhammad sallallahu alaihi wasallame lorai howá goijjé. Añárattú no howá gorá foribó? 2700 no faille hom az hom one voice ói beggún zodi incállahu taala neeli dóile, اپنی آزادی کو ہم کبھی مٹا سکتا نہیں، سر کٹا سکتا ہے لیکن سر جھکا سکتا نہیں۔ لا تخافوا انتم لا لونا حق فرمان ہے، ہاتھ میں شمشیر ہے اور ساتھ میں قرآن ہے۔ Sinar maze Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keñlor maze baitta loi, azadir zanda átot loi, zubanor maze naraye takbir. Allahu Akbar. No mato, naraye takbir. Allahu Akbar. Lillahi takbir. Allahu Akbar. سبيلنا سبيلنا. طريقنا طريقنا. Ei, íba loi zettót maze neeliyum, incállahu taala dec faiyum ne no faiyum? Iya dec faibálla Rosulor dóil mehénnot gorá foribó naki sokka kéla foribó? Hé? Allah añára bekkúne mehénnot goríbálla toufik ata gorouk. Hon dece itta hoibálla dec nai buli? No buzí falla de, hon dece itta hoibálla ki nai buli? No mate wa. Hon dece itta hoibálla ki nai buli? Huziya mosibu, cauziya mosibu, lulu mocobane, eppura no dhoraiba incállah. One voice ói dóile ehóno faiya ne no faiya? Incállahu taala faiya ne? Onora hon zaiye? Faiya. Allah añárare decólla mehénnot goríbálla toufik ata gorouk. Tóile bái, ó waz furai di 2.5 gonthá ói giyé. Ho gonthá óiye de? Ar ho gonthá óibo de? Bái, ó dustó ar buzurgó. Gorom ainde mane na? Imma de ar ekta miye mishi guno. Kofi tofi nai ni? Gorom saidi, gorom saidi, gorom saidi. Ekká so bái, ekká so, ekká so, ekká so. Añí onora ki hoiye diyan, juab fán diyan foribo na? Allaye añárare beci ador goijje, musolman banaiye, thík asé. Kintu musolmanore Allah ador, no buzo, Allattú beci ador gorón accíl, iya ador goijje ne? No mato. Ador no gore. Ke táibolla gór nai, findíbolla hór nai, hon dece dóibolla ki nai? Te hísabe ki ador goijje de Allaye añárare? Ehón hoilé añí uggwá onorare mesal di. Iye mesal loi di furai dim incállah. Fúni faribá na báiyain? Ekká deri ót deri, atikká hísabe deri ót deri. Incállah, aidde háilla añáttu iyót waz asé. Onor? Onor? E 11 maze Moulovi Ziaul Hok sábor mosar utor dá utor deri. Eno na? Iyót asé. Abar 19 tarík ó asé fulic kemor iyót. Abar 29 tarík asé iyót. Aró waz aró sairgán asé iyót. Onora bout baggítte asó, macállah. Wara wari faiyó za. Háirok bái, ó dustó ar buzurgó, ikká só ze. Añárar decór maze uggwá sega bong asé. Biyai aile tiya hotá, biyaini aile rocór hotá, zamai aile bakkuar hotá. Zamai aile? Í sega bong mone raikkó Ruáingga gín. Biyai aile? Biyaini aile? Rocór hotá, zamai aile? Bakkuar hotá, deci wa naki Pakistani wa? No mato wa. Father ne mother? Decir ata kura zorai, ikká só ze. Maye zamailla ki zorai? Maye zamailla dulabaiyolla. Decir ata zorai hánda hánda gorí kuçi, tole tole zul di, keñsa moris di, mosola miyó zum di. No buzo Allah de, no buzo. sifi engorí, cúndor gorí rañdí, no buzó, deccí loi, átina golai thala mari diyé. Átina golai? Kiyólla thala mari diyé de hoór na? Fuain hodún asé de, dún algai há fela de. Morot fuain hodún asé de, aram ó. E zamana morot fuain hodún asé de, dúne foóila ola zai motto da, bekkún algai felaibó de deccí. Horiyar masar uore hori ekkán, funduri ekkán loi, hoilla ekkán loi asé. Ite hoódde, "Amá iín hálla." Te eçé tobab cillat giri kintu háilla aibó bóle, tobab ola raikké de duniyan. Há, baba tará beci há félaiye, añárattú aibar thaim aiccé de. Ói baballa raikké de, iín hári há félai diba hon no? Ze? Fator uore tuli dile, no háiyore baballa rakí diba, ki fua? No mate wa? Iba ki fua? Maya, thík na? No mate. Morot fuain bála ne maiyafuain bála? Kiyá? Maiyafuain bála ne morot fuain bála? Wazot aile ne? Wazot aile maiyafuain bála de naki górot gileyó maiyafuain bála? Kiyá en hoilé tiya? Dóro, añí e bolokor manúic, Bolibaijja marketor maze duan besi. Moórittú aiccí. Añí baade gámor cóir aró góror maze ekká gaa dúi uçíbolla, faár uore gór. Gaa dúi uçíbolla, faikor gúrar maze fua gura uá kélar, hoilla zara uá morot fua. Ítara hoóidde, "Utu, ekká soda, utu, añálla ekkán gór de longgi loi aibó, utu ekká gaa dúi zaitam intiya ekkubare." Hé, hoilé morot zaibo no hosá ze? Mato na ze? Zaibo? Ite ki hoibo? Añí beinna fonnát gi, intu añí private gi, intu añí bade abbar fonnát gi. Asor bade ekká gori thaim bai de kélaito, sidin maze añáre longgi loi dibar de. Utu añáre dekí de. Tor gó tui zai no faros? Háraf óibo de? Thík né? Eilla zodi zer fore hoó, zaibo né? Keén hoibo? Ehón aiyó mon no. Ama, aba, longir fúañti toila ana no foribo? Thík né? Iye hé zer fua. Rosule ki hoiye hoi faro na? Añí añár koumore boóñt di no fari de, baiththá waz ki añí zai no fari. Añí 1 gónta hoiyó ki zai no faitam na? Onora muhábbote hoóidde báiyain. Onora fúnibolla tui no na báiyain. Rosule formadde, ze honó giyá mor ummotor bútottu duwá zerfua faliyóre uorot dibo, duwá zerfua fali ki dibo? Cúndor gorí lalon falon gorí gozzu gorí dibo, gozzu gorí diyar mani uorot dibo. Rosule formadde, mor ummot íba engorí mor fúañti jonnotot zaibo. Alhamdulillah. Duwá zerfua uorot dile hoçé zai fariba? Har fúañti? Duwá morot fuare biya goráile Rosulor fúañti jonnot zaibo hoiyé né? Tóile zaibo zerfuainore ador gorá foribo náki ducmoni gorá foribo? Tui zerfuain óile azan no do de tóile? Zerfuain óile azan de de tora. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ki óiye de azan de de? Morot óile ga? Ó mare, gúm gasor agat uçí de de azan. Zerfuain óile azan no do de, zerfuain bála né morot fuain bála? Har, inna lillahi, sádu sába dibi de. Hotá beci lamba asé, faribo né? Kura gussor hánda fuainde lottai buli hoçé gola thala mari giyé? Kamarot gola? Aiyó, tuk. Ikká soya. Hé. Ikká bar kule maiyafuain asé bolla batti no aijjó. Ikká soba bái na. Añárar decót mujja uráile zula há né? Ó bái, sáb, no mate to, zula há né? Gorur zula há? Sólor zula? Kurar zula há né? Há né? Kura zorai diba, hánda hánda gorí kuçí kamra golai de. Zula ziba ziba, cúndor gorí gura gura gorí kuçí, horiyale telot di masar uore tuli diyé né, náki dheñot tolai diyé? Dheñot tolai diyé de zerfua. Hone? Gura zerfua dheñot tolai di. Dheñot tolai di, zerfua górot ai uzu tuzu banaiyóre, Kuran Córif bukot loi, sinat loi, fannát zat diya, saát diba, félaiye de añti zula íba, kuñur uggúa nizar goi di. Hon uggúa nizar goi di? Haró kuñur íba, íbar maar loi hoijja dil de ítaró kuñur. Íbar maar loi hoijja dil de Zerfua duñri duñri aigiyé, "Omá, tui añáre de félabe, edde zulawa, tolla hoijja dili, tar kuñri nizar goi de, walla billa ya." Hone hoó de? Etor ma maye hoiyé né, "Utu, dór, gas yián loi za. Kuñri ibáre fura fúl mar goi," hoiyé né? Hé? No hoó, ki hoiyé, "Utu, félai di di kura nati, ducmonor kuñri háile yó, ပျော်စရာမရှိဘူး, ကြောက်စရာမရှိဘူး, dhoraibar nái, kiyá? Félai diyé de mosóidor dóin dhagottú. Íba zodi kuñri no nile, beluttú ekkená gorí belalile, dóin ali batas baile, inor bac hoçé golibo? Mosóid golibo, mosóid ma nuwaz uti gile maincé bac faiyére, héd madire bisar dibo, héd madiye añára aiyóre gail di date féla faibo." Kiyé féla faibo? Date féla faibo. Ei hísabe gom óiye né hóraf óiye? Ze? Bái o dustó ar buzurgó, Rosule formadde, "Ó mor ummot ólle, ikká só, ikká só." Rosule formadde, "Ó mor ummot ólle, duniyar doulot, duniyar tuangori, duniyar pawar, duniyar kemota, duniyar hókumot, duniyar ayaci, duniyar furtuni, duniyar tuangori, duniyar ijjot, duniyar beijjot, duniyar foicá, duniyar dana, duniyar thiañ, iín bekkún félai diya kurar añti, félai diya kurar añti, hádde un dui thénga kuñir, hádde un ho thénga kuñir. الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Ibá añí hádis hísabe hoiyí de no. Ibá mouzu hádis en hoó bazi kiyá. Etolla añí hádis hísabe no hoir. Arobi ebar hísabe torjoma gorí di. Ke sóoze, duniyai hoó de yián bóle mora síra, ki síra? Duniyari tuwa de un bóle kutta. Duniyari tuwa de un ki ze? Kutta. Thík na? Mora síra kuñir há né naki hawa há? To kuñir di ká mesal dilo, hawa di ká no de mesal? Yián ekká buzá no foribó ze, yián añí onorare buzái di. Hawaye mora síra lottóile ga ga há naki ar hodún dhai ané? Mató na ze? Kañ kañ gorí ar hodún kili aiyé. Kuñire mora síra faile nize há né naki ar hodúnore dhai ané? Ar hodúnore de né? De né? Félai di di kurbainna nola uggúa kuñire dheñóttu nizai. Angar tala boi, moumor théng duniyanor mazé loi, Merankere sendar uggúa de engori thaner. Merankere sendar itara no de, idu nuwar de. Mane do, kuñire engori thaner de thanano. Í boille lal kutta, ki kutta? Lal kutta, thaner hala kutta, e hoó de. Ó bazi, añár bondú ye nola uggúa, yara muya. Ite laine gel daile ciyal duñrailam. Hé zabi te añáre ekká dibo bálla hoi, hala kutta giyé, gile de né? De né? Hase giyé ki maijjé? Gú, gú, gú maijjé de. Hú. Aa, guri uththé. Diyé né? Diyé né? Aigi, hala kutta aigi. Kuttiye hoó de toré no de de, añáre dibo haram óiya. Kuttiye hoó de toré no de de, añáre dibo kiyá hoó na? Itar añí bout zorurot fura gorí di. Itar somot basai añí itare. Itar bout zorurot fura gorí di añí, añáre dibo. Ehón kutti giyé, hala kuttaye hoó de, "Walla billa toré no dibo, no zaiss né re." Kutti to amana gorí giyé, giyé ar, hoó de lal kuttaye ki maijjé? Gú maijjé, gú maijjé ar kuttiye hoó de, "Alla mockari gorér de balla." Hé, hoó arekka hasi giyé, arekka hasi giyé mottor dóijje sibi. Geñi sai, hare? Kuttiye geñi sai, hoor maijjé diba hái, kái, kái, kái gorí gorí. Kutti aiyóre anga, gungar tala aiyóre hala kuttaye hoó de, "Egom laiggé né? Toré no zaito hoilam de, diyé né?" No mate wa. Kuñire mora síra fadin ar zonore no de. Duniyai hoó de yián ze faiyé te ar zonore de né? Mató na ze, no de. الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Bái o dustó ar buzurgó, honíkkare no de, honíkkare no de. Ye he duniya, iín ki ze? Mora síra né naki gom? Mató na ze. Mora síra né gom? Gom hoçé? Gom hoçé? Waz buzá foribó na tu. Hoçé? Kura gustor handa dhoóñr dhoóñr gorí, kuçiyore randi, hoçé golai ze? Hone? Mammaye, halla, zamailla, thík na? Yá, bái o dustó ar buzurgó, añára zodi jonnotot zai fari de óile, añára jonnotor dula né gulam? Mató na ze? Añára óilam de dula, ma óilde Allah. Ma óilde? Tala mari aijjé de gór yíanor nam ki nam? Mató! Ó jonnot, tui ó honnot, thík né bethík? Rakóiya hon? Allah. Dulal hon? Añára. Jonnot raikké de hoçé? Raikké de hoçé hoilé Allah niki? Raikké de hoçé? No mató. Jonnotor rakóiya hon? Halla? Dulalla. Thík né bethík? Bái ó dustó ar buzurgó, hádise kudusi hé, walla billa sóiyi hádise kudusi. Facebook no, YouTube no, WhatsApp no, no Google no, Opera Mini no. Waz furai dile, manúic lorasora gore, yián hoi furai di. कैसा है? कैसा है? कैसा भैया? कैसा है? Hádise kudusi mazé Allar nobi formadde, Allaye hoiyé de bóle, أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Allaye bóle, Allar nekkar bonda ókkololla en en jinis ókkol raái diyé, zin honíkkar sóge no deké, zin honíkkar hane no fúne, zin honíkkar dilot no guzore, thík na? Zeilla dhoóñr dhoóñr kura gustor handa rañdíyore, áñti nagóla thala mari zidin fuainde deikké né? Hé? Allaye musolman ókkololla raikké din duniyar beiman ókkole deikké né? Donald Trump e deikké né? Vladimir Putin e deikké né? E kula zamagar attu attu Antonio Guterres e deikké né? Cinar president Xi Jinping e deikké né? No mató. Canadar president Justin Trudeau e deikké né? Indonesiar president Joko Widodo e deikké né? Malaysiar president Anwar Ibrahim e deikké né? Bormar president Min Aung Hlaing e deikké né? No mató. Indiar president Modi e deikké né? Pakistanor president Shehbaz Sharif e deikké né? Iranor president Doctor Masoud e deikké né? Saudi Arobor president Muhammod e deikké né? Salman e deikké né? No mató. Iín hon ze mouloviye hoór íba deikké né? Mató na ze. Mesal sole añí yián furai dira. Furai dira hoite hoite 2 gonta, 4 gonta ói zargói de. Íka soya. Añára duniyar mazé zedún bilding bañdí, iín né náki gasor? Ze iín diyére bilding bañdí, meçir iín né náki cúnar iín? Mató na ze. Jonnotor bilding ziyán asé, Rosul formadde, لبنة من فضة، لبنة من فضة ولبنة من ذهب، وملاطها المسك الأذفر، وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت، وتربتها الزعفران، ما يدخلها ينعم، ولا يبلى ثيابهم، ولا يفنى شبابهم. رواه البخاري. Rosule formadde jonnotor bilding, ekkán cúnar iín, ekkán rufar iín. Ekkán cúnar iín? Honíkka deikké né? Mató na ze. Aññí deikkí né? Añáre forai diba deikké né? Añáre forai dibar íba deikké né? Íbar íba deikké né? Íbar íba deikké né? وملاطها المسك الأذفر. Dunú iídor mazé ze cémot de, cémot de bóle mucká asforor. Konkor ziín dibi bóle lulu de yakutor, lulu de yakut hoódde deikké né? Mató na ze. Uggúa yakut di ekkán dec fa bóle. Uggúa yakut di, éilla lulu yakut diyóre, jonnotor konkororé, cúnar iín de rufar iín mazé mazé diyóre, baindí de uska nam Allah hé, bañdóiya hon? Allah. Yíanor nam ki nam? Halla. Halla. Kaferolla? Munafekolla? Halla. Wallahil azim, incállah. Bore gorí, assári hoi fariba. Imandar boni duniyat zai faijjé de, jonnot né jahannam? Macállah. Thík né bethík? Ekzon gór bañdé de ruwa, mazé mazé balu no de, no maté wa. Cémot loi de balu de no maké né? Jonnotor balu iín balu soror gún né? Hoçiyar balu óde, وتربتها الزعفران. Rosule formadde mucká zafaranor balu, lulu de yakutor konkor, mucká asforor cémot, cúnar iín de rufar iín di baindí de jonnot, ó jonnot tui honnot? Uska nam hé jonnot. Yar nam ki de? Hodo hodo ira bazi gele buro gele kya? Rosule formadde, من يدخلها, ze jonnotot golibi íba, ينعم, neemot fabi fabi, لا يبلى ثيابهم, tui hoor findor din furan no óibo, ولا يفنى شبابهم, tor juwani yó hótom no óibo. Alhamdulillah. Juani ki noóile? Nomatewa. Juani ki noóile? Hoór ki noóile? Furan noóile? Ére giyé de ére zodi bekkín faidde óile thanonor dorhar. Át uddúa thana noforibó, aró moi galot golai dibo de. Héngori thani há noforibó. Uska naam kya hai? Iín hoçé raikké de Allaye? Iínor lalsiye duniyar neemot uzu tuadde un kutta ne hawa? Hé? Kuttar fisa noforiyó, Allah formadde 16 farar 20 fistar maze Allah formadde, "La tamuddanna ainayka ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa." Ayat otto cúru goille bout cómor dorhar. Onora dua goronor dara 3 gónta furai zargói, añí cómor nohói, baiththá eddúr foijjonto amaz koma. Allah hoódde, e nobi, duniyaire, duniyar naz o neemot ókkol di di ítara ikká one sók tuli dom dóri sai no táikko. Allahu Akbar. Duniyar ayaci doulot kemota di di ítara ikká one ki tuli sai no táikko? Sók tuli engori dom dóri sai no táikko. Iín añí hoddinolla di de duniyait. Iín añí emtihan goríbolla di de. Iín kissú no, iín mora sira, iín félai diya kuran ati. Thík na? Iín uzu nosaiyó Allah. Iín nosaiyó. Toi ki goríba? Wa'mur ahlaka bis-salah. One onor ahal iyalore nomazor tambi goró. Wastabir alaiha. One yó nomaz forat táko. La nas'aluka rizqa. Añí tuáñrattu rizik nomagir. Allah formadde rizik añí diyum de. Incáallah, Húda dibo náki nodibo de? Etolla Allah dibo de iín sai, Allar uore acá gorí, añí nize nomaz fori, nizor fuainore nomazor ordar gorí, Allar din duniyar maze baki rakí, jonnotor girós boni duniyattú zaibolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.